Krogezones pe c'hwervet. Ja. Ba pemeus an evzet tualen. Pejor soñj ar bennak on ti ouj deus kanet. Ja. Hag liniel meus kanadier hag... Bah, ouais, enfin, kendalc'het gise un tamm gret kanaouinou gise evit farsal, quoi. Chloé eus lakaat ar c'hant par an ent, en fait. Ar blet 3 minutes. Ja, en fait, c'est juste evit ar c'hentelioù c'hoariva. Quand on eus dira gant ol hag un den hag oe bar sal a save d'ailleurs, quoi. Ja, Hag on zo bet pujet neuze kinniget an eus yomp en Roland hag redon eus. Komz a lamp az ar sort un vre. Ja, A tremen get an triskel. Hag bon, ils ont une tamm triste gant ar pla en fait a gol evit gelé de façon distinvel hag unan get an deur, get an er hag get traoù an triskel, quoi. Hag an individu an eus graet a zo un simple. Ja, simple a war hag enfin kontara un den hag a zo bar ar stret, quoi, hag a zo e vus c'hoarzi. Hag Yon a rasé evit m'avait fait penaos truskasset e c'hoarz d'an dud a ral hag a zo o tremen, quoi, ar stret. Evit lakaat un tamm leviné bar ar stret, quoi. Et on a skri hag a petra fer Facebook tellement on ba ze, ba ya dure hag a lerze, ba ya hag kend ar al se hag neuze nitu Ar pozio hag ba lansad on bet d'artu a pejor vadion a zo un tamm bien emustra. An ol a l'ar da real hag neuze don a ra da vout brudet e da ar skol, quoi. Neuze don a ra traoù ar ler hag bizos muioc'h d'am sonj a kinnigañ pe evit kanal leskel ar flijt noz pe traoù al se hag perzh veu ket Ar unva ma teze a chikour eve fe pepini nigambre ar ger ave fe ket memestra, quoi. Hag ar yezh ive hag ar c'hell penaos strolang. Hag evit ar brezhoneg kro e brezhoneg ne kereziez? Ar gerioù a zeuenga diguden. N'or ket devant da glas barz ar geriadur evit gerioù a vant deoc'h pe evit punidikan. Ja, ma normal.